Croeso i gynllun gwers nesaf tîm pobl ifanc egniol Ceredigion Actif. Ein bwriad gyda fideos yma yw i amlinellu gwers pedwar rhan mewn fideo byr. Y pedwar rhan bydd twymo i fyny, datblygu sgil, y prif weithgaredd ac fel gallwn wahaneithu'r wers. Nod y wers hon yw dysgu a datblygu'r sgil o taflu dros yr ysgwydd. I dwymo i fyny tro yma, chwaraewch gêm y cloc. Rhowch un cwn yn y canol gyda sawl cwn lliw gwahanol o gwmpas yr ymyl. Yna, redwch i gwn lliw gwahanol a gwnewch tair naid seren cyn rhedeg nôl i'r canol yn barod am y lliw nesaf. Mae taflu dros y fraich yn sgil sy'n bwysig mewn nifer o chwaraeon. Mae'n rhan hanfodol yn griced, rownderi, pêl fas a thaflu gwaeoffon. Mae'r symudiad hefyd yn rhan bwysig o sgil o syrf yn denis a pêl foli. Ceisiwch annog y plant taflu dros y fraich yn gamau. I ddechrau, mae eisiau'r plant sefyll i'r ochr. Mae'n bwysig fod y fraich sydd ddim yn taflu yn ymestyn mas am gydbwysedd. Cofiwch hefyd am dilyn drwyodd gyda'r fraich sydd yn taflu. Defnyddiwch y gerdyn sgil a'r fideo fel y siamplau i'ch helpu. Ceisiwch herio'r blant i daflu yn bellach pob tro. Mae cerdyn hwn yn y bocs aml sgiliau sydd ym mhob ysgol, neu gallwch chi weld y cardiau ar ein sianel Teams Ceredigion Actif. Gallwch sganio'r cod QR i weld y fideo ar YouTube hefyd. Edrychwch ar y gweithgaredd hwn. Gêm bwrw targedu. Mae'r gêm yn ffordd hwyl o ddatblygu taflu dros yr ysgwydd. Fe allwch chi ddefnyddio unrhyw beth i fwrw drosto. Cofiwch fod y targed ddim rhy agos fel bod eisiau plant taflu dros yr ysgwydd am pellter a phwer. Ceisiwch herio'r plant i taflu pêl llai nôl ac ymlaen gyda phartner o bellter. Fe allwch chi newid sawl peth gyda'r gêm yma. Maint y bêl neu faint y targedu. Beth am ddim ond un targed? Fe allwch chi taflu bag ffa o bellter i lanio ar darged ar y llawr yn hytrach na fôr o rhywbeth drosto. Cofiwch asesu'r blant trwy gydol y gwers i ddylanwadu ar eich cynllunio ar gyfer y gwers nesaf. Diolch am wrando.